Vun der Trixi geit's nix Neichs net. S Bärli druckt sich davor, dass er mit seiner Alden an d' Oper geht, und sagt, eam waret e Hexenschuss as Kreiz einigfahren. Aber sie kimmt eam dahinter und er muss odrehn. Danach grillt er mit Sascha und Flori und Gregor und die drei fangen eam en ausgwachsner Sunnerbrand ein. Der Hubert holt en Wagen zum Blutspenden nach Lansing und das Zwiefel hat Schiss davor, weil's den Nadelstich scheicht. Sei Gspusi lenkt's aber ab mit einer Gschicht übern Hundsträg und auf die Weis übersteht's die Schinderei. Der Patrick siecht, wie er seiniger Freund von drei Gewaltdeppen aufgemischt werd. Weil er aber Ballen hat, versteckt er sich und erscht, wie s' wieder weg han, ruft er en Sanker. Bei die Schande gibt er aber net zu, dass er Schiss gehat hat, und sagt, er waret erscht danach dazukemmen. Das nimmt er nachher wieder zurück, aber samt dem halten eam viel Leit für en großen Helden, und das is eam eigentlich net recht. Der Flori und der Gregor streiten sich um der Ururi ihren Alden sei speckige Lederhosen. Und erscht danach sehn s', dass die für e kleines Kind is. Und drum kriegt's schließlich der klaa Theo. Weil d' Eischi net da is, putzt e Flüchtlingsweih statt derer. Aber der Martin schickt's heim, weil's eam beim Glotzenschauen irrt. Durch des haben sie jetzt e Nernt, wo nachher auf d' Nacht ehrne Gäst aufwart.